Na badnju noć, ko uvijek ću ti doć. Bitno da si se ti nama vratio. Da ne budeš mi sam. Dugo ga se isplatilo vozit 600 km. Živila, premila. I reći ćeš. Pa ne moraš sve popušiti ti dan. Ti si najbolji stric ikad. Odavde pa do svemira i nazad. I napokon, stric dođe. Molim vas, recite šta krivo radimo. Idemo. Gdje ćemo? U sobu. Glasnije. Ko to gleda? Ja. Što radiš ti to? Pijem lijek. Lažiš. Sveka nikako nije mogla doći. Ovoga puta nikako nije mogla doći. Ljudi govore da nam je svaki dan Božić. A vama je svaki dan Božić. Ko uvijek ću ti doći.